days when you went to the wee school and you got a new teacher and she tried to knock the Scotch words oot o you and get you to say things proper. So, if you have a look at, you'll have the chorus here. The idea is I'll sing the first two verses, and if you follow me each verse with the chorus, and leave the label for, I'll sing the third verse. Right. Okay. Noo, is a doo, is a dove a doo da, is a doo a dove, is a cow a coo da, a sparrow just a stirr, and is a waw a waw da, is a dog a dog, she's gone to box my ears da, instead o skelp my lug. Our teacher's awfu posh da, she changes aa our names. Our Shuggie is now Hugh da, and Jimmy aye wis James. I'm puzzled wi it aa da, the wey she shoogles words, and I must be glaikit no to ken that feathered friends are birds. Now, is a dove a doo da, is a doo a dove, is a cow a coo da, a sparrow just a stirk, and is a waw a waw da, is a dog a dog, she's gone to box my ears da, instead o skelp my lug. Well, you've taught me aa wrang da, you call a ball a ball. Your wife is noo my mither da, you said she wis my maw. It fairly maks me scunner da, I'll never pass my test, and I'm no sure what I'm wearing noo, a summat or a vest. Now, is a dove a doo da, is a doo a dove, is a cow a coo da, a sparrow just a spirk, and is a waw a waw da, is a dog a dog, she's gone to box my ears da, instead o skelp my lug. Now there's twa words for everything aa shoogled in my heid. How can I be well bred when I keep saying breid? Now is a crow a craw da, is a bull a bull? I'm going to try my hardest da. A wull, a wull, a wull.